Nabege swali yao kongai. Lakini ndo atebyo president atakumia mugabana n'entundo marikiga na kigokole cy'intunda ibe. Igo ndo amatenga yene ntunda yo moisale. Otokumuganyira tokumuganyira maya akole intunda yakabiro byeto mutomego kigararia. Agenda atimo. Igo nabo tokonya kumwanda sana no mugako itali. Pesa ndiko torense mona tokocha twatema ko kutugeka. Lakini ngo bagaranga mbia mona aseo kubwatarana tuwa beru to kubwatarana. Asante sana. Asoko onge kuro naenda togendera kolega asipamo pamoja. Wono utaite muto bwate sibuna bana inchi ntu ansa lirie gen sibuna bachite bakaruana. Ntu aje to katebanga amangana yo gotebia abana baito. Muna mwacha apply amangana ye basa rie saba chumbe. Bosomo MCA ya letire shida. Bosomo no mora nyaro kongo. To katebanga liba galia amangana yo gotwara e basa yo kuseso mo chumbe no mo MCA bosomo gavana. Chibesa chiri chonse bichibe kwamo eserikali nema ita abana bali school ibakanire fees direct ku school ebumbo betwara mbiyanga ngende kimoke ngo ekyaro maitena bonda kuongea na nkuwa ngake wa prai basa linago rusikie nse oliyo ngakirete na koraki na kwamo na abana mboma jitima nganaye umwana kwa basa nabwade kura umwana bwe school tabwade kura igotaka taranga tiga eserikali yerusia mangana ayu tutware chibesa chirese kitie kemo eserikali yabe kira abana chibesa chisukuru kira nema eta abana bete bali chisukuru nje mwara kombol na nebinte bi ngora abanyina bago chaba bairera abana chitaure sukuru tigachi to mweso mwe master umwana gako igure sukuru onya wara chitaure che no chikora gachi acha neroro cha serikali ya gore binte byo yairera obisio mu women rep kande mo gorire gari nande motenga tigato kubekera mabuto ire sukuru mbako ire sukuru direct sasa banambo bengo bot ba ire sukuru direct abana baito chinyaro kabana rebinde no bikora taki no ne chitangi tigachi acha sukuru kere sukuru yabe kerwe tangi nesa na tuta tuara mangana ese siasa esa magendera kiara kero mondo nata gete anyore amagendera Ndobwa na wana wale university Moro. Otua president una acha. Otua matenga ndota gedikora mwana onde bwensi otango chikoende university. Serikali yatabanga onde bwensi otabwa tie besoro mutaka. Umwana wale gakwenda oiwe fees yonsi pi 80%. Yani gonye kwari gwaka na 1100 serikali yago waka ni 80 Igo bunachi university ko igoro mwanjirane abana baito bonse bibagende bari podia sichi university onye toko ngaino ne serikali ya William Ruto ukweli utajitena lakini yesabona iga ntutu inu anjirana no muito kwa serikali na baba tanga Jumatatu abana bonse bari podia university ikiare serikali yenyene ya toire hakikisho kuna bana umbaliko chikoseri kukuruchi university igonye mubwata abana baita batome bagende university bali bande bali secondary otoko sebe serikali onye yabwa yanchira nete nabarimu nanko bamenterere ntokeke nere yakirania ekara yatebire ngango ngokorereki onye batebe dia barimu nanko babare bapatie walimu akia ndio tarabuka baba tebe ndio tuntu alengo ntoda getie sinyu ko karali yatebete naenda abana baito basaye gutigara isiko igotigoto boli omwaziri omwana itoe twekerogo ogamba digereria marikali yaroro kati ya walimu ne serikali banya ikeranie abana baito bagende sukuru basaba baba ajire rusa abana tigabaire ne sukuru bachiko so thank you